kan ca van sunparnak vialte a kaltak i vailamtah thihnak fak bik a ing i thihnak nih tei ti loin thlan in sunparnak he a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min in zate kut kan tlaih hna. Tuchun i Pathian thangṭhat ding a ra khomi Khrih ah dawtmi unau nan zapi te Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Le an chim cang bantung kei ka min Reverend Ngun Lian Bawi ka si. Ka status te kha van update deuh kha a hau ko ti ka ruah caah hika hin secretary nih khan a van ti cang ko nak khan keimal keimah kha van i chim ṭhan ka duh i kum 12 chung hi Omaha Chin Christian Church Omaha Nebraska ah khin cantling pastor dirhmun in ka rak dir i Bawipa kawh auhnak te kha a um ko ti kha kum ruk sarih riatpi thlacam hnu ah khin ka hmuh fianmi um caah atu hi Zophei Baptist Church ah khin New Life le cun evangelism lei kha focus tuah in atu hi Pathian rian ka ṭuan cuahmah lio a si ti te kha keimah kong kha tlawmpal te update tuah ka van duh. Cun kannih hi 2012 ah khan Maryland hi Frederick khi kan rak phan i thlakhat chung hi CBMC nan member kan rak si ve. Le nan na senior hi kan ka padu Reverend Dr. Si Duh Kam he Khrihfa upa nu upa he tiah ṭha tein nan kan pumhpi i donnak te kha nan rak kan tuah piak i hika i Maryland kan rak tlawn paoh ah hin cun nanmah Khrihfabu member taktak bantuk ah khin kan i ruah i hika te hin kan rak ra tawn i an rak phan tin nan theih cun kan santlai lo na tein sang le veng zong ah thawngṭha chimnak tete le cun hika zong hin biatawi biaherh chimnak tete kha nan van ka pek lengmang tikah hin aw kan member te si ko ti kha nanmah lei in a ti hmat van piuhnak te zong kha ka hmuh ve ca hin Khrihfabu nan zapi cungah lunglawmhnak nganpi ka nei ti kha van chim ka duh i atu lio i Khrihfabu a kan hruaitu kan chairman pumpak in a van ka autu cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha kaa lawmhnak te kha tlawmpal te van chim ka duhmi si. Le Thiang Thlarau rianṭuannak timi hi pumpak pakhat cio i kan i fian ning te khi um cio. Le Khrihfabu biaknak kan rak chuak i Bawipa kan thangṭhat kan bia kan ti tikah hin cu Thiang Thlarau umpinak, Pathian umpinak, Jesuh Khrih hrimhrim kan sinah um ko ti theihnak kan neihmi tete khi aa dang cio i tuchun i kaa lawm tuk mi cu hi CBMC Khrihfabu biakinn kan rak chuah tikah hin Thiang Thlarau nih a kan umpi bak ko ti hi zakhat zakhat ah ka theih khawh. Cu ka theih khawhnak cu chairman a kan tlaihpiaktu a biachim Bible ca aa thimmi in siseh thawngthanhtu nih a chimmi in siseh hla kan van sakmi in siseh cu a biapi hika i nan tlangtar Hebrew 12 pahnih zawn te ka van hmuh bak hin cun ka rak i tinhmi tlawmpal te thazaang kan pek hna lai tiah ka rak i tinhmi he a van i keih kuah dih ti ka hmuh tikah cu bantukin rian a ṭuantu cu Thiang Thlarau a si hrimhrim ti kha ka nunnak ah ka van confirm khawhnak a si. Ya cun Thiang Thlarau rian kan ṭuannak kan timi hi purpose pakhat lawng a um. Bible hna i taktak ti ahcun minung 40 nih kum 1500 hrawnghrang an ṭialmi a si i hmun dang ka dang cio in an ṭialmi asinain an i tinhmi thawngṭha hi pakhat lawng a si. A phi an chuahmi thawngṭha central message timi hi pakhat lawng a si. Cu vialte nunnak le cu caan chung vialte Thiang Thlarau rianṭuannak a si ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Hika i kan pumhruaitu i a van khonsan a van ngeihmi te kha tu lio i ka khonsan bikmi cu a si ve. Cun mino khem tete cawnpiaknak kan kal zongah mino lak zongah ka chim pengmi cu atu i kan pumhruaitu i a van chimmi kha si. Atu kan nunning hi Isaiah 24 20 le bang ah khan cun kan umnak vawleipi hi zuri bantukin a sawn cang a ti. Cun hi kan umnak hi ṭotho lak i thlam bantukin aa hnin lai i a rawk lai i zeitik hmanh ah a tho ṭhan kho ti lai lo a ti. Cu vawlei ah cun khua kan sa. Nichuah lei, nitlak lei, chak lei, thlang lei kan zoh tikah khoika hmanh ah himnak a um ti lo, lunglawmhnak a um ti lo, hnangamnak a um ti lo. Cuka zawn te cun cu theihnak point lawng cu a za lo i cuka zawn te ahcun zeidah kan hau ti si ahcun kan zumhnak hi kan check ṭhan a hau. verify kan tuah a hau. Rediscover kan tuah a hau. Kan i ruahchanmi zong hi kan check hlat ṭhan a hau. Kan hrin ṭhan ko kan timi kan nun zong hi kan check ṭhan a hau. Kan i pehtlaihnak Khrihfabu chung i kan i pehtlaihnak kan timi zong hi kan check ṭhan a hau. Chungkhar nun kan i check a hau. Pumpak nun kan i check a hau. Pastor te kan rianṭuannak nun kan i check a hau. Evangelist pawl kan i check a hau. Pathian rianṭuantu mino kan i check a hau. Khrihfa upa kan i check a hau. Nubu kan i check a hau. Zei ruangah ti ahcun zumhnak kan ti bak ah hin cun zeizong vialte pek a si. Zei ruangah ti ahcun dawtnak a simi Jesuh Khrih nih zumhnak kan neih khawh nakhnga ding ca i kan ca i thil a tuah hin a nganh tami pakhat na um lo. Van sunparnak a kaltak, vawlei zongah vawlei sunparnak, lianhngannak, thangṭhatnak vialte a kaltak. Cucaah cun Salm number 37 caang nganak ah a kan fialmi cu na nunnak kha Bawipa pe ve a ti. Cu Bawipa i bochan cu a si a ti. Na nunnak na pek lo ahcun na nunnak dihlak kha na pek lo ahcun Bawipa naa bochan si lo. Na nunnak kha Bawipa pe law Bawipa kha i bochan law amah nih cucun an bawmh lai a ti. Zeizong vialte kan tuahnak a donghnak ah kan dothlennak tiang zong ah hin kan nunnak pek bak hi Bawipa nih a kan ngenmi cu a si. Zei ruangah kan ca i khamhnak puitling a kan serpiak ah khan pakhat hmanh ngan loin Mirang holh ka van uar ngaimi cu he emptied himself, aa lawnter bak a ti. Khakha a kan pek ve caah amah lei in a kan demand ve mi cu na zeizong vialte hi ka fa rak ka pe ve ti hi a si. Cucu zumhnak kan timi cu si. Nan i chirhchanmi Bible Hebrew a ngan 12 a hme pahnih nih a kan cawnpiakmi cu si. Zei ruangah zumhnak cu a hram thawk in a donghnak tiang Jesuh a si ee tiah a kan timi hi a si. Le cucaah cun ni caan ah kan fale kan mino hna kong zong ah hin hika i diar i praise and worship hruai sawsawh tiang zong hi i za hna hlah usih. Khrihfa upa zong nih Khrihfa upa rian kan ṭuan sawsawh mi tiang zong hi i za hlah usih. Nubu zong cu ṭhiamṭhiam, pastor zong nih a phung men i zarhpini chuah thawngṭha i chim sawsawh men hin i za hna hlah usih. Kan nun zong ah hin i ruat hna usih. Zinglei chuak rianṭuan, rak ṭin, baat, stress, TV zoh, hla ngaih, ih, thaizing thawh ṭhan, rianṭuan ṭhan, stress ṭhan, i phi ṭhan, caan caan ah tong pah i za hna hlah usih. Kan zumhnak i check hna usih. Kan i ruahchanmi hi zei satsat dah a si ti hi i check hna usih. Khrihfabu ningpi zong in kan kar hlannak hi zei lei ah khin dah kar kan hlan ti hi check ṭhan hna usih. Zei ruangah Jesuh Khrih nih a kan kawh auh tikah hin zumtu sawhsawh si ding tiang level lawng a kan kawhmi si lo. Cucaah cun Khrihfabu nih aa tinh taktakmi cu zultu a ser khotu zultu ser khi Khrihfabu nih aa tinhmi cu si. Disciple making disciple chuahter kha aa tinhmi si. Cucaah cun zumtu dirhmun lawng hna in kan dir sual si ahcun tuchun i kan sakmi hla kha santlai lo si hnga. Kei cu Jesuh hnu ka zul cang lai ti khi a si. Cucaah kan zumhnak zong kan i check a hau. Thlarau nun kan nei kan timi zong kan i check a hau ee tiah ka van timi cu si. Zeizong vialte hi rediscover tuah ṭhan hna usih. Redefine tuah ṭhan hna usih law Bawipa cung lawnglawng ah kan zumhnak, kan i ruahchannak, kan i tinhmi hi hngat ṭhan hna usih law Khrihfabu hmailei ah zumh awk tlak tein toidor tein Bawipa nawl ngai bu tein ka hlang ko hna usih ti kha tlawmpal te ka lung chungah ummi te kha thazaang pek ka van in duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.